hapang ni takuk tei bukuk song norok saiman kana Assam hasteo tangi sogijak chini Delhi ni himbotogo Agartala ni simin je nongkhorjak tini bai 10 din kamani yagulo tini boni sak balai lengjak tei sunstroke aba haike ngi thangka balai saltung tung mani bagai abani bagai nor thani joto tiprasar ni thani koimung tongnai sini borom gana David Morales Singh ni sak kaham ngai dotino hamai manani bagai joto motai ni thani surina ni bagai joto chini kaito ni thani ala ni thani ishor ni thani surina ni bagai nor joto langman TV YouTube ni bisingtei joto tiprasar no koyo tamni hinba dofano like hamjak mani bagai no tini sakno yapari rika sacrifice klaika dofani bagai abani bagai sing phaidi pal baksa ke suri layana sini borom ganang David Morales Singh boni sakno sing dotino hamai pasa thung nei chini dofarok sing suri lainai tamni hinba sing joto dofani bagai sing tiprasarok ni bagai omsuke sakno yapari samang khlai tongmani jarawo tini buni sak hamya ngi thangjak abani bagai no joto tiprasarok ni thani langmani TV YouTube channel bisingtei nor joto no saklayo tabok bo hospital klaijak bini logirok bono talang thanglaikia abani bagai phaidi khayogo balake dukho nango o tiprasarok tabok bo thansa ngi mene bagai no sini mantherok manja ngi tongo abani bagai nor joto no koya surina bagai ambai